No, spievame. Ťap, ťap, ťapušky. Áno, išli mačky na hrušky. Áno, spadli do blata. Doma buďte vyplata. Áno. No a teraz happy birthday to you. Áno. Happy birthday to you. No zase si. Áno. Happy birthday, dear Miška. Happy birthday to you. Áno. Ešte zaspievame Miške. Zaspievaj ešte Miške. No. Stačilo? Stačilo? Áno. Áno. Povedz všetko najlepšie. Tak pošleš pusu. Áno.